Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъэ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Адыгэ усыгъэм и лъабжьэр зыгъэтӏылъа тхакӏуэ Гъуэщокъуэ Хъусин псэужамэ, ирикъунут илъэсищэрэ пщӏырэ. Лъэпкъыбзэ 102-м я псалъэжьхэмрэ псалъэ шэрыуэхэмрэ. Мэзкуу къалэм къыщыдэкӏащ цӏыхубэ ӏущыгъэ зи фӏэщыгъэцӏэ антологиер. Спортри музыкэри здызэхэша Ботэщей дэт Нарт комплексым зыщыхурагъасэ спорт лӏэужьыгъуэ нэхъ дахэ дыдэ гимнастикэм. Ди хэгъуэгум къеблэгъэжащ Мэчэ щӏыпӏэ щихъым къикӏыжа гупыр. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид и унафэкӏэ хьэжыщӏхэм япежьащ динырылажьэхэр, правительствэм и лӏыкӏуэхэр, ӏыхьлыхэр, я пэгъунэгъухэр. Мэчэмрэ Мадинэмрэ хьэж къыщыщӏыныр муслъымэну хъуам я пщэрылъщ, и гъащӏэ псом зэ нэхъ нэмыӏэми. Ар ягъэзащӏэр илъэс къэс къурмэн махуэ лъапӏэм ирихьэлӏэу. Апхуэдэу ди республикэм щыщ цӏыху 102-м зрагъэлъэгъуащ муслъымэныщӏ нэхъ лъапӏэ дыдэхэр. Икӏи тхьэлъэӏу хабзэхэри щагъэзэщӏащ. Апхуэдэр зыпэщӏэкӏахэр гуфӏэгъуэ зэӏущӏэкӏэ къыздрагъэблэгъэжам захуигъэзащ Ищхъэрэ Кавказым и муслъымэнхэм я унэтӏакӏуэ купсэм и председатель Бердиев Исмэхьил хьэжым. Абы фӏыщӏэгуапэ яхуищӏащ апхуэдэ гукъэкӏ зыщӏахэм икӏи яхъуэхъуащ я пщэрылъыр къабыл ищӏыну. Хьэжыщӏхэм зэрыжаӏэжамкӏэ, гугъуехь лъэпкъ зыхамыщӏэу тхьэлъэӏу хабзэхэр ягъэзэщӏащ. Щӏэлъэӏуахэщ мамырыгъэрэ зэгурыӏуэныгъэрэ цӏыхухэм я кум дэлъу псэуным. Хьэжыщӏ къикӏыжахэм иджы пщӏэ хуащӏу хьэжыкӏэ еджэнухэщ. Мамхэгъ Белэ, Джанкиозов Мурат, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам Мейкъуапэ и деж Дунейпсо Адыгэ Хасэм иригъэкӏуэкӏащ зыгъэзащӏэ гупым я зэӏущӏэ убгъуа. Абы хэтащ хэгъуэгу куэдым къикӏахэр. Къэрэшей-Шэрджэсым къыбгъэдэкӏыу щыӏахэм я пашэу еблэгъащ икӏи зэӏущӏэм къыщыпсэлъащ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и вице-президент Аслъэн Хали. 1143 гъэм ялэжьахэр къызэрапщытэжамрэ зыхуагъэувыжа ӏуэхугъуэхэмрэ хэгъуэгу хасэм и тхьэмадэм къыщытхуиӏуэтэжащ ди телевидением и пресс-купсэм. Хасэ тхьэмадэ Сэхъурокъуэ Хьэутий мы илъэс ныкъуэм къриубыдэу Дунейпсо Хасэм ищӏахэм къытепсэлъыхьу псори щигъэгъуэза. Абы адэкӏэ Лӏымыщокъуэ Рэмэзан Адыгейм я хасэ тхьэмадэм, ахэм я хасэм мы илъэс ныкъуэм ящӏахэми ари тепсэлъыхьа. Ещанэу комитетхэм, я комитетхэм я тхьэмадэхэми ягъэзэщӏа ӏуэхухэм къыжаӏэж тхъурыгъурэ хэт сыт ищӏами, абы итӏанэ еплӏанэу дэри хасэ тхьэмадэ къекӏуэлӏахэми отчет хуэдэу дыщӏа, сыт ахэм дрипсалъэт, мис мы щыгъуэщӏэж махуэм теухуауи дэ дыщӏар Черкесск сэ яжесӏэжт, итӏанэ мис мы иппосферэ жоуэ 1343 Санкт-Петербург дей екӏуэкӏар ар тӏэ дызэпсалъэри, хасэхэр дызэпсалъэри, ди щӏалэгъуалэхэр дгъэкӏуа, хуабжьу икӏи жыжьэ укӏуэну, икӏи гугъу укӏуэну, икӏи лъапӏэ укӏуэну. Абы къинэмыщӏауэ мис мы гъэр егъэджакӏуэмрэ гъэсакӏуэхэмрэ я гъэуэ щытщи, абы теухуауэ Щоджэн Аминатрэ Табыщ Муратрэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщхэ, мис ахэм программэ зэхагъува, иджыри хамэ къэрал щыщ адыгэхэм фӏы дыдэу ядолажьэхэ онлайнкӏэ адыгэбзэ тӏэ зэрыхъумэным щхьэкӏэ, мис ахэр ядолажьэ, цӏыхухэми хуабжьу яфӏэфӏ, группэшхуэхэри яӏэ, ягукӏэ я псэкӏэ пыщӏауэ мис апхуэдэ лэжьыгъэшхуэ ирагъэкӏуэкӏыр. Итӏанэ иджыри упщӏэу щыӏар зыгъэпсэхупӏэхэм илъэс къэс хамэ къэрал щыщ сабийхэр къашурэ мис загъэпсэху. Ди правительствэ Российской Федерацием квотэ къретри, хамэ къэрал щыщ соотечественникхэр ирагъаджэу апхуэди щыӏэ. Институтыфӏхэм щӏохьэ. Ищхьэ еджапӏэхэр Ищхьэ еджапӏэхэм Санкт-Петербурги щӏагъэхьэ, Москваи, мис Нальчики, Майкопи, ар езы цӏыхухэми къыхах. Мис абы еджэнухэм тӏэ ядэ-янэхэми йопсалъэ, ар. Хамэ къэрал щыщ хасэхэм къыщыщӏэдзауэ къыхагъэщри, хэт еджэну хуей, ахэм ӏуэху куэд пыщӏа. Зи мычэзу конгресс бжьыхьэм диӏэну, ари зытепсэлъыхьынур мы Тырку къэралым я КАФФЕД-мрэ дэрэ ди зэхуэщытыкӏэмкӏэ абы тӏэкӏу зыгуэрэхэр къыдохуэри, абы дрипсэлъэну и уставым зэхъуэкӏыныгъэхэр. Абы и комитетым сэри сыхэт, мис зы махуэ дыздэщыӏами тхэлэжьыхьа, ноби тхылъ гуэрэхэр кърагъэхьа, ар зыдогъэхьэзыр конгрессым къынэмыс щӏыкӏэ дызыхуейхэр тхъуэжыну нэхъыфӏ зэрытщӏынум дыпылъщи, мис абы зы гуп дыхъуу дролэжьыр. Конгрессым упщӏэ щытынухэм ящыщ Ари дыхъуэжыну, ауэ мис мы Тыркум щӏы щыхъеям Сэхъурокъуэ Хьэутий сэ и Адыгейм щыщ зы журналист ди гъусэу нэкӏуа, абы ахъшэ зэхуахьэсахэр иджырэ къэс едгъэхьыфакъым, тӏэкӏу абы лъэпощхьэпо гуэрэхэр иӏэ, ауэ абы къызэӏухауэ тхьэмадэр ирипсэлъа, псори зэхэсу зы соми кӏуэдынукъым, щӏыпӏи кӏуэнукъым, псори а Щӏы унэ згъэкӏуэда сытхэм зэрынэсынум дыпылъыну, псори хурагъэхьыну, псоми янэӏэсыну. Мис ар псоми зэхахыу жаӏа, ара зэрыщытынур. Адыгэ усыгъэм и лъабжьэр зыгъэтӏылъахэм ящыщ Гъуэщокъуэ Хъусин Хьэнахъуэ и къуэр бадзэуэгъуэм и етӏуанэ махуэм 1170 гъэм къыщыхъуауэ щытащ Къэсей хьэблэкӏэ зэджэу щытам, иджы Хьэбэз къуажэм. И сабиигъуэр хиубыдащ Хьэбэз районым ис къуажэхэм щыщхэр щӏыщӏэхэм ӏэпхъуэу къуажэщӏэхэр къыщызэрагъэпэща лъэхъэнэм. Апхуэдэу Хъусин и унагъуэри Адыгэ-Хьэблэ къуажэщӏэр къэзыгъэхъуахэм яхэтат. Блэкӏа лӏэщӏыгъуэм и пэщӏэдзэм къалъхуа Гъуэщокъуэ Хъусин теухуа фэеплъ псалъэр игъэхьэзыращ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Хъусин и гъащӏэм и пэщӏэдзэри къэралым къыщекӏуэкӏ гъащӏэм куэдкӏэ нэхъ ефӏэкӏтэкъым. Илъэс пщыкӏуплӏым иту и адэр щылӏэм унагъуэм щӏэгъэкъуэн хуэхъуныр и пщэ къыдэхуат. Цызэӏущэ фабрикэми щылэжьэн, машинист, токарь, слесарь ӏэщӏагъэхэми зрипщытын къыхудэхуат, еджакӏуэ кӏуэн и пэ къихуэу. Советскэ парт еджапӏэм иужь комсомол ячейкэм секретару къигъэзэжат и цызэӏущэ фабрикэм. Фабрикэм и рабочкомым и унафэщӏуи трагъэхьат, ауэрэ армэм и къулыкъущӏэгъуэр щызэфӏэкӏым, комсомолым и обкомым 1371 гъэ хъуху абы щылэжьауэ, областной тхылъ тедзапӏэм и унафэщӏыну дзыхь къыхуащӏат. Куэд темыкӏыуи Хэку зауэ иныр иублат, ӏэщэ къэзыщтэу и хэкур ихъумэну япэ дыдэ дэкӏахэм яхэтат, капитан зауэлӏ фӏэщыгъэцӏэр иӏэу и бгъэм къэрал дамыгъэхэр хэзу 1344 гъэм къигъэзэжат. 1392 илъэсым нэгъунэ Гъуэщокъуэ Хъусин парт къулыкъур обкомым щрихьэкӏыу илъэситху текӏри, ар ирагъэблэгъат Черкес пэж областной адыгэ газетым и редактору. Зэрыщӏалэрэ тхэным дихьэх Гъуэщокъуэ Хъусин иджы жыджэру литературэм хэуват. Абы къыдэкӏуэу къуажэ-къуажэхэр къикӏухьурэ тхэн фӏыуэ зылъагъу ныбжьыщӏэхэр щӏалэгъуалэр къахишт, тхэным тригъэгушхуэрт, я тхыгъэхэр газетым къахутридзэт. Апхуэдэу Хъусин игъэгушхуахэм яхэтт и ныбжьэгъу Хьэнфэн Алыми. Апхуэдэхэр мащӏэтэкъым а ӏуэхугъуэр фӏы дыдэу ящӏэж газетым къыдэлэжьахэми. Гъуэщокъуэ Хъусин Хьэнахъуэ и къуэм сэ сыщыпэщӏэхуар адыгэ газетыр апщыгъуэм Ленин нуркӏэ еджэу щыта. Къэрэшей пединститутыр къэзухри, насып къихьри абы къэкӏуа. Абдежым зэпэщӏэхуэри Хъусин Ханаховичыр отдел писем жоуэ иӏэт. Абы и тетти, куэд зэригъэзахуэт абы, цӏыхухэр куэд. Цӏыхуу къекӏуалӏэхэр, яӏущӏэ, къуажэм яӏущӏэху, псоми къацӏыхуу, адыгагъэшхуэ хэлъу, цӏыхугъэшхуэ хэлъу, цӏыху гуапэу. Мы илъэс бжыгъэфӏкӏэ зэдэлэжьащи, ар и пӏэ къикӏауэ зэи слъэгъуакъым, зыгуэрым хуэгубжьауэ, зыгуэрым мыхъумыщӏ жриӏауэ. Апхуэдэу цӏыху гуапэ, цӏыху ӏущ. Тхэн япэ дыдэ ди лъахэм и дей арагъэнщ езыр тхылъ къыдэзгъэкӏар. Абдей щӏалэгъуалэм дэӏэпыкъуу. Куэд ӏей и нэхъыбэу тхакӏуэхэр къыздежьар сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ редакцэ лэжьакӏуэм дей псоуикӏ къызежьар. Зауэ гъуэгуанэм папщӏи, тхакӏуэ, усакӏуэ, редактор емызэшыжым и лэжьыгъэхэм папщӏи Гъуэщокъуэ Хъусин къэралми нагъыщэ лъапӏэхэмкӏэ и цӏэ къриӏуат. Хэку зауэ ин орденыр, Вагъуэ Плъыжь, Гуащӏэдэкӏым и Бэракъ Плъыжь орденхэр, Знак почёта орденитӏыр, медаль бжыгъэхэр жэуэ абы къратат. Сталинград и деж къыщигъэлъэгъуа лӏыхъужьыгъэм папщӏэ командованием къритат дыщэ ӏэпщэ сыхьэти. Мамыр лэжьыгъэм и дежи къыщигъэлъэгъуа псэемыблэжыныгъэм папщӏэ РСФСР-м щэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ цӏэ лъапӏэри къыфӏищат. Хъусин и къалэмыпэм къыщӏэкӏат тхылъ тӏощӏым нэс. Гъуэщокъуэ Хъусин дэ зэрытщӏэщи, япэрей тхакӏуэ, усакӏуэхэм адыгэ дей Къэрэшей-Шэрджэс щӏыналъэм дей япэрей тхакӏуэ, адыгэ тхакӏуэхэм ящыщщ. Сэ зэрысщӏэр и лэжьыгъэ къудейхэра, и тхыгъэхэращ. Еджапӏэм дыщеджэ лъандэрэ аргуэру институтым дыщеджами сытми и тхыгъэхэм деджэу щыта. Дауикӏ, Хъусин кӏэ езыри зауэм зэрыхэтам абы абы и ныбжьыр къытридзащ и творчествэм, сыту жыпӏэмэ куэд, и усэ куэд теухуауэ щыта зауэ лъэхъэнэхэм, зауэм къэралым екӏуэкӏа зауэм, къращӏылӏа зауэм зэрытекӏуа сытам теухуауэ. Сэ иджы зы ӏуэху гу лъыстэну сыхуейт. Иджысту щыжаӏэ щыӏэщ япэм Хъусин щытхыу щыта зэманым, совет зэманым щыгъуэ куэдыӏуэ агитацэм теухуауэ, идеологиекӏэ гъэнщӏауэ щытауэ жаӏэхэри. А дауикӏ, абы пэж хэлъщ, а зэманым апхуэдэу апхуэдэ хэмылъу хъуну щыттэкъым. Хуэмыза лӏыфӏщ жаӏэ, апщыгъуэм дэ дыщыпсэуакъыми, абы и гугъуагъыр тщӏэнукъым. Ауэ дэ дызэплъын хуейр а усэхэр зэрытха ӏэмал, адыгэбзэм и дахагъэр, и къулеягъыр къызэригъэлъэгъуа щӏыкӏэращ. Икӏи дызэплъын хуейр абы къыщиӏэта ӏуэхугъуэхэращ. Псалъэм папщӏэ, адэм и ущие жыхуиӏэхэм, анэм дзэм къулыкъум ираджа щӏалэм хуэгъэзауэ анэм итх письмом теухуа усэхэр. Ахэм ущеджэкӏэ, дауикӏ, уигу къэкӏыр адыгэбзэр фӏыуэ ищӏу, фӏыуэ ирипсалъэу, иритхыу зэрыщытаращ. Икӏи щапхъэ нобэ къыздэсым адыгэбзэкӏэ сытхэн жызыӏэм щапхъэ хуэхъуу апхуэдэ усакӏуэщ. Икӏи нэгъуэщӏ зы жысӏэнут, адыгэбзэр сыт хуэдэ бзэри зезыгъэужь ӏэмалхэм ящыщщ зэдзэкӏыныгъэр. Гъуэщокъуэ Хъусин сэ зэрысщӏэмкӏэ зэридзэкӏыу щытащ урыс совет усакӏуэхэм урысыбзэкӏэ тхахэр адыгэбзэкӏэ зэридзэкӏыу щытауэ. Дауикӏ, иджыри апхуэдэ ӏуэхухэр нэхъыбэу егъэкӏуэкӏын хуейуэ къызолъытэ а щапхъэхэм тету. Аращи, мис дяпэ итахэм адыгэбзэм зрагъэужьу щытахэм, дауикӏ, нобэ щыӏэхэм щапхъэ трахыу псэун хуейуэ, адыгэбзэр къагъэсэбэпу, адыгэбзэм ирипсалъэу щытын хуейуэ къызолъытэ. Гъуэщокъуэ Хъусин Тхакӏуэхэм я союзым 1173 гъэм ящтат, кърата тхакӏуэ билетми Максим Горькэм и ӏэпэ щӏэлъу. Абы и тхыгъэхэр хэтщ адыгэ зэрыс хэгъуэгухэм я еджапӏэ программэхэм. Тхакӏуэм и цӏэр игъащӏэкӏи ди республикэм и тхыдэми и литературэми къыхэнащ, пэжыгъэкӏи адыгэм и усыгъэ тхыгъэм дунейм тетыхукӏэ бгъэдэтащ. Къардэн Заремэ, Лой Анастасие, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мэзкуу къалэм щыӏэ гуманитар тхылъ тедзапӏэ зэгухьэныгъэм къыщыдэкӏащ тхыгъэ 17,000 нэс зэрыт Цӏыхубэ ӏущыгъэ зи фӏэщыгъэцӏэ антологиер. Лъэпкъ литературэм зегъэужьынымкӏэ проектым ипкъ иткӏэ мыр еханэрей тхылъщ. Прозэ, усыгъэ, сабий литературэ, драматургие, художественнэ публицистикэ фӏэщыгъэцӏэхэр иӏэу ипэкӏэ дунейм къытехьа антологиехэм ихуащ ди хэгъуэгухэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэр. Иджырейм щызэхуэхьэсащ лъэпкъыбзэ 102-м я псалъэжьхэмрэ псалъэ шэрыуэхэмрэ. Адыгэбзэ ӏыхьэр зыгъэхьэзырар тхакӏуэ, журналист Абидокъуэ Люсанэщ. Лъэпкъ къэскӏэ и щэнхабзэр, и гъащӏэр зыухуэ, ар зыхъумэ, ар къыкӏэлъыкӏуэ щӏэблэхэм яӏэрызылъхьэ ӏуэрыӏуатэр хъумэным, хъумэнымкӏэ мис мы тхылъым мыхьэнэшхуэ иӏэу къызолъытэ. Сыту жыпӏэмэ, псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ мыбы Урысейм лъэпкъыу щыпсэум я ӏуэрыӏуатэр псалъэжьхэр щызэхуэхьэсауэ къыдэкӏа. Фи нэгу щӏэвгъэхьэт Урысейм лъэпкъыу щыпсэур. Ар щэ бжыгъэ мэхъу. Дэри абы дахэхуа, дэри абы дахэтщ. Псалъэм папщӏэ, мы тхылъым иджыпсту щызэхуэхьэсауэ тхылъым идгъэхуа псалъэжь 343, 354. Ар. Езыхэра мы тхылъыр зэхэзыгъэувэ, зыухуэхэра абы и увэну зихуэдизыр къэзыпщытэр, ауэ сэ жысӏэнщи, псалъэжьу щиплӏ, щиплӏ згъэхьэзырри, ар щыбгъэхьэзыркӏэ узэрыбгъэдыхьэр ара, Беллэ, урысыбзэри адыгэбзэри, псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ адыгэбзэкӏэ ептыр ӏэмал имыӏэу урысыбзэкӏэ и къикӏыр Цӏыхум къагурыӏуэу, еджэм къагурыӏуэу апхуэдэу гъэпсауэ щытын хуей. Сэ зыри къэзгупсысакъым, сэ зыри си щхьэм къисхыу изгъэувакъым. Дэ ди япэ ита ди литературэр, ди ӏуэрыӏуатэр, ди лъэпкъ щэнхабзэр зыджахэм къызэхуахьэса, ялэжьа, къытхуагъэна лэжьыгъэшхуэ, псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ сэ къэзгъэсэбэпар мис мы. Тхылъра. Мы тхылъым адыгэ къудамэр, адыгэ псалъэжьхэр, жыӏэ, жыӏэгъуэхэр, псынщӏэрыпсалъэхэр, ахэр жы зэхуэзыхьэсыжу изыгъэхуар Мыжей Михаил. Мыжей Михаил и тхыгъэу мис мыбдей итыр къызэхуэсхьэсри, къисхри, селэжьыжхэри, селэжьыж щыжысӏэкӏэ, абы къизгъэкӏыр сэ нэгъуэщӏ мыхьэнэ естауэ аракъым. Тхыгъэм елэжьым къыгурыӏуэну абы къикӏыр. Апхуэдэу сыхэплъэжхэри, щэрэ тхущӏрэ плӏырэ мис мы антологием ди адыгэ псалъэжьу, адыгэ жыӏэгъуу, лъэпкъым и гупсысэм и кууагъыр, лъэпкъым и щэнхабзэм и жыжьагъыр, лъэпкъым и тхыдэм гъадэщӏыдэ пӏалъэ зэриӏэр къэзыгъэлъагъуэ псалъэжьхэр идгъэувауэра, ихуауэра. Цӏыхубэ ӏущыгъэ антологиер хъуащ лъэпкъхэр зэзышалӏэ проект къызэрымыкӏуэ. Къапщтэмэ, абы къызэщӏиубыдам хуэдиз къэухь зиӏэ лэжьыгъэ иджы къыздэсым къэхъуакъым. Абы мыхьэнэуэ иӏэр къэӏуэтэгъуейщ. Лъэпкъ къэс ижь-ижьыж лъандэрэ къадекӏуэкӏ хъугъуэфӏыгъуэхэр щӏэблэм къыхуегъэнэным ехьэлӏауэ уасэ зимыӏэ проектщ. Мамхэгъ Беллэ, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсыр бгырыс щӏыпӏэ дахэщ. Мэзкуу къалэм къыщызэӏуахащ интерактивнэ сурэт гъэлъэгъуэныгъэ. Абдеж утыкум кърахьащ лэжьыгъэ щэщӏым щӏигъу. Икӏи хэти лъэкӏыныгъэ иӏэщ ди республикэм и щӏыпӏэ дахэхэр абдеж зыщригъэлъэгъуну. Ди хэгъуэгум щӏыпӏэ дахэу иӏэр ӏэпхъуамбэкӏэ къыпхуэбжынукъым. Бгыхэм я дахагъэр, псыкъелъэхэм я даущ макъыр, гуэлхэм я гуакӏуагъэр умылъэгъуауэ, щӏыпӏэхэм ущымыӏауэ, зыхэпщӏэныр ӏуэху цӏыкӏукъым. Щӏыуэпс дахэр къызыщыгъэлъэгъуа теплъэхэр архъызрэ Домбайрэ къызэращӏэж сурэтщ. Икӏи ди республикэм и деж гъэм и сыт хуэдэ зэмани туризмэмрэ спортымрэ, зыгъэпсэхуныгъэм я кӏуапӏэ лъэщщ. Мы гъэлъэгъуэныгъэр къалащхьэм щыпсэухэмрэ хьэщӏэхэмрэ зыӏэпызышэ, ди хэгъуэгум и дахагъэм дезыгъэхьэх зэхыхьэщ. Апхуэдэу теплъэ къудейкӏэ дешэх щӏыпӏэм зэикӏ щымыӏа цӏыхухэр. А псори къыхалъытащ ӏуэхугъуэхэр зэхэзубла Къэрэшей-Шэрджэсым и лӏыкӏуэу Мэзкуу щыӏэ къулыкъум. Блыным фӏэлъ сурэт къэс QR-код жыхуиӏэ ӏункӏыбзэр иӏэщ. Ар ӏупхмэ, нэхъ убгъуауэ ухешэ зи теплъэр ит щӏыпӏэ къэс и хъыбарым, тхыдэм, хъищэм, здэщыӏэ ӏэгъуэблагъэм. Мыпхуэдэ сурэт теха гъэлъэгъуэныгъэхэр къалащхьэм и уэрамхэм хабзэ хъуауэ гъэ къэс щрагъэкӏуэкӏ. Мыр зэхэтынущ бадзэуэгъуэм и тӏощӏрэ им нэгъунэ. Апщӏондэху дэтхэнэми зригъэлъэгъуну лъэкӏыныгъэ иӏэщ. Мамхэгъ Беллэ, Тандит Дарья, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Етӏощӏанэ лӏэщӏыгъуэм ипэ илъэсхэм ирагъэкӏуэкӏыу щыта япэ адыгэ пшыхь гъэщӏэгъуэнхэр къагъэщӏэрэщӏэж хьисэпкӏэ, мы махуэхэм Мейкъуапэ щызэхэтащ абы хуэдэ гуфӏэгъуэ зэхыхьэ. Тхыдэм къызэрыхэщыжымкӏэ, минрэ щибгъурэ и гъэм Екатеринодар и деж псыдзэшхуэ щыӏам хэщӏыныгъэ къызылъысахэм зыщӏагъэкъуэн папщӏэ псапащӏэ ӏуэхум къызэрыхашэ зэхуэс ящӏат. Мис апхуэдэ хабзэ дахэ щыӏам и гъуджэу къыщӏэкӏащ цӏыхубэ къафэхэмрэ уэрэдхэмрэкӏэ Ислъэмей ансамблыр, Зори Майкопа, Синдика ансамблхэр, Адыгейм щӏыхь зиӏэ и артисткэ Даутхэ Сусанэ, Лъэпкъ театрым и артистхэр, Къэрал филармонием и симфоническэ оркестрыр зыхэтар. Абы къинэмыщӏауэ, пшыхьым Пэрэнук Рузанэ и адыгэ фащэхэм я гъэлъэгъуэныгъэ дахащэри хэтащ. Къуэкӏыпӏэ къуэдмэзым и хэщӏапӏэм щекӏуэкӏа адыгэ джэгу къызэрымыкӏуэм и къызэгъэпэщыныгъэр зи хьэрычэт Сабцокъуэ Аминат зэрыжиӏэмкӏэ, мыпхуэдэ пшыхьхэм зэчиифӏэхэр зэрешалӏэ, лъэпкъ щӏэнхабзэр еузэщӏ, псапащӏэ ӏуэхум къыхуреджэ, дахагъэр утыкум щагъэлъагъуэ. Ищхъэрэ Кавказым и ещанэ лигэм и зэныкъуэкъуныгъэм и пашэ Нарт лъэтоп командэм пэщӏэтыну махуэ блэкӏам къеблэгъат Ростов и щӏалэгъуалэр. Абыхэм зэдрагъэкӏуэкӏа ныбжьэгъугъэ джэгум хэтащ ди тезых гупыр. Феплъ адэкӏэ. Черкесск щызэхэта зэпеуэм и пэ къихуэу зымикӏ жиӏэнтэкъым лъэтоп джэгугъуэ джэгур апхуэдизу яфӏэхьэлэмэтыну. Тӏысыпӏэ нэщӏхэм къыпфӏигъэщӏт Нарт командэ къэщӏэрэщӏэжагъащӏэм къыхуэгузэвэнрэ зыкъыщӏэзыгъэкъуэнрэ имыӏэу. Ауэ лъэтоп джэгум хуезэша хэгъуэгу цӏыхухэр темыпыӏэу къызэхуэсу щӏадзэри хэгъэрейхэр текӏуэныгъэм хураджэу яублэ. Уеблэмэ, Нарт лъэтоп командэм и щӏэгъэкъуэн гуп щхьэхуи къызэрагъэпэщауэ къыщӏокӏ. Мыр республикэм лъэтопым зыщегъэужьынымкӏэ ӏуэхугъуэ щхьэхуэу къыщӏокӏ. Ауэрэ зэхьэзэхуэр яублэр. Япэщӏыкӏэ къыпфӏощӏ зэпэщӏэтыныгъэр щӏэмыгъэхуэбжьауэ, Ростов и щӏалэгъуалэ командэм нэхъ лъэрыхьу зыкъызэкъуихауи къыщӏокӏ. Атӏэ ахэр гъэ кӏуам командэ нэхъыфӏу ялъытауи щытащ. Нартыр псоми зэрытщӏэщи, мазитӏ къудейщ зэрызэхашэжрэ текӏар. Арами, дакъикъэ 98-м и деж ди командэм щыщ Михайлов Дмитрий япэ топыр дехуэ. Куэд темыкӏыу жэуап къратыжри, бжыгъэр 1-1 мэхъу. Абы хэту зыгъэпсэхугъуэр къосри, къекӏуэлӏахэм фанат гуп ныбжьыщӏэр утыкум кърашэ. Нарт лъэтоп клубым и унафэщӏхэм къабгъэдэкӏыу саугъэту топ ират абыхэм. Икӏи командэм и джэгугъуэ къэс зыщӏагъэкъуэнуи гугъапӏэ къратащ. Адэкӏэ лъэтоп тафэм нэгъуэщӏ спортсменхэр ирагъэхьэри, зэпеуэр нэхъ хуабжь мэхъу. Япэрей зэрыхьым и деж Ростов щыщ щӏалэм Нартым и спортсменым и лъэр щӏеудри хьэкъ къехь. Апхуэдэу метр 70 топ дэхуэм и деж ди лъэтоп джэгу Исаев Шихамир дегъэхьэ. Арщхьэкӏэ кӏэщӏу хьэщӏэхэм жэуап ткӏий къатыжри, бжыгъэм зрагъэхъуэж. Ехьэехуэ лъэщым и кӏэм 2-2-уэ ди Нарт лъэтоп командэ къэщӏэрэщӏэжагъащӏэр щытокӏуэ. Къыкӏэлъыкӏуэ зэныкъуэкъуныгъэр абы къыпэщылъщ пщэдей. Ди хэгъуэгум къекӏуэлӏэнущ Ищхъэрэ Осетием и лъэтоп джэгухэр. Мамхэгъ Беллэ, Мхсы Артур, Бердиев Расул, Лой Анастасие, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ботэщей къуажэкум ит Нарт спорт комплексыр куэду цӏэрыӏуэ ирихъуащ самбо, дзюдо бэнакӏуэ щӏалэщӏэхэр Ищхъэрэ Кавказ, ЮФО хэгъуэгухэм я мызакъуэу Урысейпсо, къэралыбэ турнирхэм зрапщыт зэрыхъурэ. А бэнэкӏэ спорт лӏэужьыгъуэхэм нэмыщӏу, мы зыгъэсапӏэм тхьэмахуэм махуитӏкӏэ къокӏуалӏэр художественнэ гимнастикэм дихьэх пщащэ цӏыкӏухэри. Шэджагъуэнэужьым ирихьэлӏэу спорт комплексым къекӏуэлӏэн щӏэзыдза пщащэ цӏыкӏухэм щхьэж я увыпӏэ егъащхьэ зыгъэсэн щӏадзэнущи, гъэсакӏуэр къэсыху нэхъыжь цӏыкӏухэр я пашэу нэхъыщӏэхэм зызэщӏэгъэплъэн щӏадзэ. Дэри апщӏондэху Даур Асанэ цӏыкӏу къэзыша и адэм дыхуозэ. Урысей къэралым и щӏыхь зиӏэ Иринэ Людмилэ слъэгъуауэ сигу ирихьри, си сабийр Заниматься езгъэщӏын, згъэлэжьэн, къэрал зэпеуэхэм згъэкӏуэн жысӏэри къэсша хъуа. Къасшэри илъэситӏкӏэ дыгъэкӏуа, игу ирихьа, Будённовск первое соревнование дыщыкӏуам япэ увыпӏэр къихьа, последнее соревнование Осетием дыщыӏа, СКФО-м абдей япэ увыпӏэр къихьа. Гъэщӏэгъуэн, гъэщӏэгъуэн-тӏэ. Винер и командэр-тӏэ ар зэры-Урысейуэ къыщызогъуэтри дуней псом щыцӏэрыӏуэ абы и командэм къылъэщӏыхьа иджырикӏи мытэрэзу ягъэувмэ сэ сщӏэрэ фӏэкӏауэ, оценкэ тэрэз ягъэувмэ иджыри зыри къылъэщӏыхьакъым Винер и командэм хэт хъыджэбзхэм. Алыхьым фызэрыхуей ищӏ-тӏэ дэгъуэ. Илъэситӏ щыхъуакӏэ апхуэдиз илъэситӏри куэд дыдэкъым щӏидза къудей жыпӏэ хъуну пэжкъэ, Сэмей? Тӏэ, иджыри ущыгугърэ адэкӏи? Уей, сыщогугъым езыми и гум ирибыдауэ олимпийскэ чемпионкэ сыхъуну жери и гум ирибыдащи, Алыхьышхуэм удигъэхъу. И щӏэныгъэри мис солъагъу, фӏыуэ ещӏ, хусакъыу, егугъуу ещӏ. Алыхьым адэкӏэ къыдигъэхъу и гум ирибыдар. Псори зэхэту къапщтэмэ, гъэсакӏуэ Хьэкъун Миланэ и деж къокӏуалӏэр хъыджэбз цӏыкӏу плӏыщӏым зэрынэхьэс. Ахэр я ныбжькӏэ зэхуэдэкъым, абы ещхьщ я лъэкӏыныгъэхэри, ауэ зэщхьу яхэлъыр аращи, псоми къызэрымыкӏуэу ягу ирохь мыбдеж зызыхуагъасэ художественнэ гимнастикэр. Илъэс дапщэ хъуауэ щыӏэ мы зыздэвгъасэ ӏуэхугъуэр? Ара, ари илъэситӏ ди дей. Къызэрызэӏуахрэ къокӏуэр. Тӏэ сыт къэпцӏыхуа уи гъэщӏэгъуэну сыт уигъэлъагъурэ? Псори гъэщӏэгъуэн дей, уегупсысмэ. Хьэлъэ, ауэ дахэ дыдэ мэхъу. Тӏэ, нтӏэ. Езы зэпеуэхэм де уи гур ихьэхуу узэреплъыр пэжкъэ? Тӏэ, конечно. Телевизоркӏи уеплъым дахэ дыдэу болъагъу, ауэ иджы дэри а зэпеуэхэм дашэ. Уи нэр бгъэплъэну фӏы дыдэ. Щӏым иткъым жыхуэпӏэр. Щӏым иткъым. А костюм ящыгъхэм хуэдэ, апхуэдэ фащэхэр фиӏэ? Диӏэ, щытотӏагъэ, дахэ дыдэу. Тхьэмахуэм дапщэрэ къызэрыкӏуэр? Тӏэу. Тхьэмахуэм тӏэу дыкъокӏуэ. Ар ирикъуну къэплъытэрэ, ирикъурэ? Псори пцӏыхун папщӏэ, нэхъри нэхъыбэ хуэныкъуэкъэ занятие? Сэ нэхъыби сыкъэкӏуэфынут, ауэ ирокъу. Мы флъагъу цӏыкӏухэм зыми и цӏэ схужыӏэнукъым, егугъукъым жэуэ. Псори я лъэкӏыныгъэхэм хагъэхъуэну пылъщ, яфӏэфӏ дыдэу къокӏуэ, ялъэкӏыу щытам махуэ къэси къэкӏуэнут. Мы гимнастикэ лӏэужьыгъуэр олимп джэгукӏэхэм яхэтщ, дахэ дыдэщ, музыкэ хэтщ, нэр яхьэху, езыхэри дахэу егъасэ, епсыхь. Зэрахузэфӏэкӏкӏэ йогугъу, еджапӏэхэр къаухыхуи зэпымычу зызыгъасэхэм ехъулӏэныгъэфӏхэр къагъэлъагъуэ. Иджы куэду докӏуэ зэпеуэхэм, зыхунэсахэри къагъэлъагъуэ, ехъулӏэныгъэхэри яӏэщ. Спортри музыкэри здызэхэша мы гимнастикэ лӏэужьыгъуэр ди хэгъуэгум и деж ӏуэхущӏэщ, Къардэн Заремэ, Лой Анастасие, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр ищхъэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градус тӏощӏрэ блыкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуплӏ хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус тӏощӏрэ тхукӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏуплӏ хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус тӏощӏрэ блыкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутху хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градус тӏощӏрэ тхукӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутху хуабэу иӏыгъынущ.